Club Junta, building better Africa. Ndege yanu yapansi, Khwezi Buses, yodalirika, yosabola nthumba, tsopano ili ndi mitengo yatsopano yokwerera basi. Mtunda wapakati pa Blantyre ndi Lilongwe, 55,000 kwacha akulu, ana 50,000 kwacha. Mtunda wapakati pa Blantyre ndi Kasungu, 70,000 kwacha akulu, ana 60,000 kwacha. Mtunda wapakati pa Lilongwe ndi Kasungu, 40,000 kwacha akulu, ana 35,000 kwacha. Blantyre ndi Nkhata Bay, 110,000 kwacha akulu, ana 95,000 kwacha. Lilongwe ndi Nkhata Bay, 70,000 kwacha akulu, ana 60,000 kwacha. Osayiwala, mukaguliratu tiketi yopita ndinso kubwerera pa ulendo, nthawi yomweyo mumalandira chi discount cha nanu. Ngati simunakwerepo basi za Khwezi, mukuphonyana ndi zinthu zabwino kwa basi, chifukwa wofofo yekhayo palibenso. Khwezi Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata imachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano kuchokera ku Nyasaland? Okondeka Dodolido. Achimwene, muli bwa? Ife kuno kumudzi kwanu tili bwino ndithu. Mvula ndiye panopa yakolera kwa basi. Ndiye mudziwa kale inuyo mmene zinthu zake zimakhalira mvula ikakolera chonchi. Aliyense ali pakalapakala, mbewu m'manja, kudzala achimwene. Njala ija simasewera ayi. Ukakhaula nayo umayenera uchite zinthu zina zake zimene zikuthandiza kuti chaka chotsatiracho usakhalenso mu njala. Ndi chifukwa chake wina aliyense pakadali pano ali kalikiliki. Koma wokonda kudandaula aja panopa ali manja pindizeni kudikira kuti ena ake alime. Ndiye iwo adzikathyola ndi usiku chimanga cha anzawo. Anthyamba tikuwaonatu, mwanje wa akafadala, Amiriyasi ndi anzake ena. I ndisanayiwale, akhweze Buses andiguliranso sitampa chimwene tsiku la lero. Basi imene anthu ozindikira amakwera makono, chifukwa na panopa tikakamba za basi amwene, timakamba za basi za Khweze. Basi imeneyi ndi imene imayenda bwino kwambiri. Ndimakamba za ulimi kuti anthu pakadali pano akangalika kuthamangathamanga, ngakhalebe pena pake monga mwa nthawi zonse zija za zipangizo za ulimi zotchipha zija sizikuonekabe bwinobwino kwenikweni achimwene. Ndakhala ndikukambatu ine za ntchito yoonetsetsa kuti alimi akugula mbewu komanso zipangizo za ulimi zotchipitsitsa. Chaka chilichonse kumakhala nkhani ku ntchito imeneyi. Ngati si a netiweki ndiye kuti ndi zipangizo zenizenizo kulibeko. Takhala tumakamba kuti nkhaniyi anthu amene amapindula nayo kwambiri si alimi eni ake ayi, amakhala anthu ena ake, mabwana akuluakulu amene amanyamula feterezayo, ena amene amapatsidwa ntchito yogulitsa feterezayo. Alimi enanso akuluakulu amatengerapo mwayi za kukwera mtengo kwa fetereza. Iwo amakhala ndi mwayi wopeza nawo makoponi ndi kumagula fetereza otchipha mu ndondomekoyi. Pano mvula iyi ikumachezera padengayi. Komabe nkhani ya fetereza komanso zipangizo za ulimi zotchipha ndiyitamba kale kuyikambiranayi. Sanatifike kuno kumudzi kwa Chafera Nthengo. Ndimapempherabe kuti bolani ulendo uno zisakhalenso ngati za ulendo wathawu, zoti fetereza otchipha kumamuombola chimanga chitaphatika kale m'minda. Ndadandaulapo kuti sitimadziwa kuti kwathu kuno chimachitika ndi chani kwenikweni. Ndi chiyani chimene chimachitika kuti tilephere kuchita zinthu mu nthawi yake? Nthawi zonse Kumakhala chisokonezo. Zindalama zolowa ku ntchito imeneyi ndiye zambirimbiri, koma chaka ndi chaka kumakhalabe ndi mavuto osiyanasiyana. Sindimatha kumvetsetsa kuti nchifukwa chani chaka ndi chaka anthufe sitimafuna kuphunzirapo, ndipo chaka ndi chaka timakhala tikumakamba nkhani imodzimodzi. Sititha kungochita zinthu opanda mawowowowowowo pena pake ndithu. Ku nkhani za zipangizo za ulimi zotchiphazi kumafunika kaganyavu kena kake. Zikukhala ngati kuli katulo kena kake kamene kamachitika kumeneku chaka ndi chaka. Komanso ndinakamba kale achimwene kuti anthufe tisamangochita zinthu mwachizolowezi. Mmene ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi kwa alimi ang'onoang'ono motchipha imayamba, cholinga chake chidali choti anthuwa tikawapatsa zipangizo za ulimi zotchipha chaka chino, ndiye kuti akolola zokolola zochuluka kwambiri ndipo chaka chamawa agwiritsa ntchito zokolola zawozo kukhala odzidalira paokha ndi kumatha kulima paokha. Nthawi imeneyo nkhani inali yoti ngati tamupatsa Miliyasi zipangizo za ulimi zotchipha chaka chino, ndiye kuti Miliyasi tamuthandiza. Chaka chamawa timupatsa Diveliyasi, chaka chinacho Angwagwa, choncho kufikira mudzi wonse udzakhale ndithu odziimira paokha. Koma mkatikati mwa ndimemu, makosana andale anazilowetsano ina yake. Basi cholinga chenicheni chinayiwalika. Pano zinalowano masalamusi. Cholinga chenicheni sichionekanso ndi kuoneka komwe. Ndi chifukwa chake lero lino timalowetsa ndalama zankhaninkhani zokwana 350 biliyoni ku ntchito imeneyi. Kenaka ndalama zija zitagwira ntchito, anthu atapeza zipangizo motchipha choncho, ndiye timadzabweranso kudzati hii, kwathu kunotu kuli njala kwabasi, pakufunikiranso 370 biliyoni kwacha tigule chimanga anthu angayambe kufa ndi njala. Ndiye umadzifunsa kuti kodi ndi masamu akewa anthuwa akumawayendetsa bwanji kwenikweni? Koma tikumakhaladi pansi ndi kuwunikira kuti tikuyenda bwanji? Tikumakhala ndi nthawi koma yoona kuti kodi ndalama tikulowetsazi ndi zimene tikutola zikugwirizana? Kapena mwinanso m'malo molowetsa ndalama zonsezi, mwina kapena tisamalimenso tizingogula chakudyacho nkumapatsana kapena? Koma monga momwe ndakambira muja achimwene, nkhani za ulimi kwathu kuno, amene amapindula kwambiri amakhala makosana mbalimbali osati alimi eni akeyi. Ndi chifukwa chake ndondomeko iyiyi singathe komanso singakonzedwensoyi. Anthu amangokamba ulendo wina uliwonse amati tikufuna tiyikonzenso kuti tione kuti ikuyenda bwanji, koma sangayikonze. Akadya kuti? Amadyera momwemo. Koditu makosana ena ake alipo ndithu amene amati akuchita zinthu m'malo mwathu, akutikonda, koma ayi ndithu, amakhala akuchita zinthu m'malo mwa mimba zawo. Ife amangotinamizira, kungotipaka mafuta pakamwapa basi kuti anthu oona adziti a tadya nawo, koma atadya okha. Munaona inu mmene zidayendera nkhani zokhudza ma mega farms ang'onoang'ono. Kunalitu kuchemerera ngati mpira kuti imeneyi basi, vuto la njala kwathu kuno latha, sikhalanso nkhani. Amachita kuima pachulu anyamata kumanena kuti tikufuna anthu ngati Obwande azitha kulima kangapo pachaka, azitha kukhala ndi minda ikuluikulu, azitha kudyetsa mudzi wathunthu. Ife tidaomba m'manja nkumati koma kulankhula sikumeneku. Izi si zimene takhala tikufuna izi. Amati akalankhulalankhula zimenezi, ife tikaombaomba m'manja, kenaka kuyesera kuti tioneno kuti akwaniritsa bwanji. Ata! Okhaokha mu umodzi wawo amakakumana kumowa, kutenga misonkho yathu ija kumagawana, iwe zako izi, zanga izi, iwenso zako izi, tiyeni tikalime ma mega farms ang'onoang'ono. Basi zonse zathera pomwepo. Kenaka nthawi ina yake ija okhaokha adziyambitsanso nkhani zoti hey, ntchitoyi sinayende bwino, anthu sakubweza ndalama za ngongole zimene adapatsidwa kuti alime. Ayi, bodza! Cholinga akhululukirane, ndalama anadya okhaokha, misonkho yathu anakambulakambula. Ndendende zimene zimachitika ku nthambi ina yopereka ngongole yolimbikitsa mabizinesi. Simungakhulupirire kuti anthu amayima m'nyumba ya malamulo akuti yayi, tikupereka ndalama izi za nkhaninkhani kupita ku nthambi ya ujeni iyo yopereka ngongole ndi cholinga choti anthu apange mabizinesi osiyanasiyana. Ndiye amagwirizanadi zindalama za nkhaninkhani ndi kupita kumeneko. Koma umadabwa ulendo una uliwonse anthu ngati ifeyo alolida akhakhakha ofunda chikopa cha buluzi kutsamira mwala, tikapita kumeneko kuti mwina make tikapeze ngongole yodzutsirako ka bizinesi kanga kaja ka thilumu kaja kadagwetsedwa nthawi ya operation onongani kaja, ayi ndithu, kumangoyendetsedwa kuyendetsedwa osapezako mwayi wa ngongole mpaka ndidzafike potopa. Koma anyamata ojiya amipingo yotchuka kuno ndi amene amati akangokhosomola anthu amachita kuthamanga nazo ndalama akawapatsa. Kumachita kudziwa kuti awawa tikuwapatsa ndalamazi tikuwapatsira mantha koma sikuti angabwezeyi. Kenaka pakapita nthawi ndikumalengeza tsopano ii anthu sakubweza ndalama ndiye basi taganiza kuti ngongole zimenezo basi tizithetse tifufute. Bodza! Ankadziwa ndi kudziwa komwe pachiyambi kuti awawa sadzabweza. Ndi anyamata athu achipani awa, tikungofuna asangalale kuwathokoza. Dzina lathu ifeyo amphawife ndi limene ambiri amagwiritsa ntchito kuti adzidyera, kugwiritsa ntchito dzina lathu kuti zawo ziziyenda, kumatapa misonkho yathu, kumanama kuti izizi tikawapatsa obwantasa athandizike, akudziwa ndithu kuti ifeyo sizatipeza ayi nsambitu koma mukapsa ndithu shuwa ngakhale izizi za chimanga chopereka kwa anthu amene akuvutika ndi njala zikufuna ziyambikezi kuziyang'ana bwinobwino achimwene muona kuti anthu amene tikulandira chimanga ovutikitsitsadi tikhala ochepa kwambiri ndipo ulendo wina uliwonse akamapereka malipoti a chiwerengero cha anthu amene akuvutikitsitsa ndi njala amapereka dala chiwerengero chokwera kwambiri amadziwa kuti pali gawo lawo Chikabwera chimanga, china chimatsakamira m'nyumba za akuluakulu, chinanso kutsakamira m'nyumba mwa makhansala athu amenetu, makhansala oti ifeyo tidawakhulupirira. Chokafika kwa anthu ovutika ndikukhala chimanga chochepa kwambiri. Kumaona ndithu anthu akumaphwethula matumba a chimanga amene alembedwa kuti not for sale, osagulitsa, ndikumapeza masaka awo osalemba ndikumachilongedzanso kupita nacho pamsika ali phee! Chimanga chagwidwa chothandizira anthu ovutikachi Dikirani muone. Maso anu angoyang'ana, muone mmene anthu ena ake achitire zinthu zawo. Kwathu kuno tidangokumana akuba tokhatokha basi. Umbava kumayambira kusukulu mwana ali sande 1, kapu ya phala imodzi osamukwana ayi. Kumati akamwa phala kapu imodzi, kukazunguliranso khonde kudzalandiranso kapu ina yachiwiri. Umbava unalowa mpakana mkachisi, mpakana kukathera kudambwe kumene. Mizimu nayo umbava kudambwe. Mizimu ya mtundu wanji yomadya tchipisi pa chiwaya? Koma tili dziko lovuta shuwa. Life m'bale wanga, life ndi nchoncho. Long live Obwantasa. Ndatha ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande kwa mavuto akunyasalande sungamvetse. Eh, ase! Tayimo nyamulira katundu! Hey, amwene, chonde chonde amwene. Mulivere yawo kati momwe ikufunika kulilongwe akavale weekend iyi. Yakubwera umene uchokera ku China. Ikutchula nina yake amwene. Kodi akulu mwatani kodi mmandidziwa ine? Amwene za chiblazizi. Ikufunika fast fast. Anzanu akafuna kutumiza katundu mwachangu amathamangira ku Khweze Courier. Mudzabetsa katundu tu inu eh? Khweze Courier ndi yachangu komanso ya smart. Katundu opita ku Blantyre, Ntcheu, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu komanso Nkhata Bay osamayang'ananso kwina ayi. Thamangani ku Khweze Courier. Eh, amwene apa mwandithandiza kuopsa. Ndithamange komweko amwene. Simwayi ndikatumiza mawa mamawa ikafika mawa lomwe. Etu osamapanga zopoyira ayi. Khweze Khweze Courier yachangu yachangu yodalirika yodalirika. Kamoto kerudo kamberevere musasuka tsima.